Este es un espacio pagado. Las opiniones y declaraciones expresadas en este programa son responsabilidad exclusiva de sus productores, talentos e invitados, y no representan necesariamente la posición u opinión de Latinos TV NY, Bonches Latinos LLC ni de sus propietarios. Es creación. Señores, muy buenas a todos ustedes. Gracias por estar aquí, como de costumbre, en su programa Ingrid Beauty Corner, su espacio donde vamos a hablar de belleza, donde siempre hablamos del bienestar y de cómo mejorar nuestras condiciones desde adentro para que también esto se refleje hacia afuera. Hoy vamos a hablar de un tema muy importante que muchas personas viven, pero que muchas personas también no se dan cuenta del por qué o cómo le está ocurriendo esto. Y me refiero al bruxismo y el rostro. Ese hábito que tienen las personas o algunas personas, no todas, de apretar lo que es el área maxilar o de rechinar los dientes. Así es, el bruxismo y el rostro. Y esta manera de rechinar los dientes, aunque parece algo pequeño, algo insignificante, esto puede afectar lo que es nuestro rostro, es decir, que también puede afectar nuestro descanso y nuestra salud también, que es tan importante que nosotros pues nos mantengamos muy atentos a todo esto, porque hay rostros también que no están envejeciendo, sino que están acumulando lo que son las tensiones. Y muchas veces nosotros nos vamos a dormir, amanecemos con dolores maxilares y no entendemos el por qué. Y a esto se le llama bruxismo. Así es que hoy vamos también a conocer cuáles son esas causas, cuáles son los profesionales que van a estar a cargo de velar por esta mejoría o de diagnosticar esta situación y así sucesivamente. Y el bruxismo es una actividad involuntaria. Es tan involuntaria, fíjese, que usted ni siquiera se da cuenta al momento de que le está ocurriendo esto.
Y esto ocurre cuando la persona pues aprieta lo que es el maxilar y rechina lo que son los dientes. Cuando me refiero de rechinar, me refiero al choque de los dientes. Y esto puede también ocurrir en la noche, durante el día y cuando, por ejemplo, también la persona puede estar muy concentrada o también cuando la persona está bastante estresada. Y durante la noche, pues mientras está durmiendo es que regularmente esto ocurre con mayor frecuencia. Ahí vemos cómo el bruxismo nocturno ocurre mientras tú estás durmiendo y esto pasa de manera que tú no te das ni siquiera cuenta de lo que está ocurriendo. Muchas personas no se dan cuenta hasta que sienten ese dolor en su mandíbula o en su maxilar o alguien más te está diciendo lo que te está pasando. Tu esposa o alguien entra a tu habitación, te escucha al dormir, pues que tú haces un sonido con tus dientes. Y esto no es pues un simple hábito. Esto es muy importante que nosotros pues podamos estar pendiente a todo esto. ¿Y por qué se llama bruxismo? Ustedes se estarán preguntando. Este término, bueno, pues proviene del griego y está relacionado con el acto de rechinar nuestros dientes. Con el tiempo, pues la medicina lo adoptó para describir una actividad repetida de nuestra mandíbula. Y hoy los especialistas lo reconocen como una actividad muscular que puede tener múltiples causas. Y todo esto del bruxismo no tiene pues una sola causa, existen diferentes causas con relación a cuando esto nos está pasando. Pero también hay varios factores muy claros y esto se refiere al estrés y a la ansiedad. Es decir, que estos son dos factores importantes que nosotros tenemos que tener en cuenta de cuando nos está pasando. También cuando se tienen problemas de sueño, excesos de pensamientos, cuando se tienen consumo de alcohol o consumo también de cafeína. Algunos medicamentos y problemas de mordedura, es decir, de mordida en este caso. Muchas veces ocurre también porque el cuerpo no logra relajarse, es decir, estamos tan estresados que esto es lo que provoca este movimiento en nuestra mandíbula. Es un sistema nervioso que sigue activo incluso cuando pues debería descansar. Ahora vámonos a nuestra primera pausa y cuando regresemos vamos a ver a quién afecta más, a los niños, al hombre, a la mujer y eso usted lo va a saber después que regresemos. Continuamos. Es creación. Inspiración.
Hola, mis saludos para ti, Ingrid, y muchas felicitaciones. Estoy muy contenta con tu trabajo que hiciste en mi rostro. Me sentí muy bien, nada de molestia, nada de dolor, y fue como las manos de ángel las que tocaron mi rostro. Así es que bendiciones y te felicito. Que sigas así, manito de ángel. Te quiero mucho. Nos veremos pronto, porque sí voy a continuar para cuidarme mi rostro. Hola mi gente, qué bueno que estemos a través de este programa con Ingrid Arthur. Yo quiero recomendarle a ustedes en realidad de que si usted necesita un rejuvenecimiento total, usted debe de poner su rostro y sus manos y todo su cuerpo en una profesional de verdad. Ingrid Arthur, desde el Bronx, mantiene siempre todas las expectativas del lugar, convirtiéndola en realidad. Yo soy Danilo Almanzar, productor de programas de radio y televisión desde Moca para el mundo. Y les recomiendo de verdad que para un rostro totalmente rejuvenecido, confíe en Ingrid Arthur. Hola a todos, me llamo Ibelka y tengo ya 2 años viendo a Ingrid en Ingrid Beauty Corner. Recomiendo a Ingrid en todos los servicios que hace, de faciales a masaje. Totalmente tiene la mano de seda. Todo lo que toca lo hace mejor. La recomiendo no solamente por sus servicios, pero el cariño que siempre brinda Ingrid cuando uno va a verla a ella. Ella toma su tiempo y es bien intencional en trabajarles las áreas que queremos. Por ejemplo, para mí son los faciales y, como dije anteriormente, los masajes linfáticos, que son lo último. Las recomiendo, le doy 5 estrellas de 5 estrellas, y si tuviera 10 estrellas de 10 estrellas también se la diera, porque es maravillosa en todo lo que hace, en todo lo que toca, y como dije anteriormente, tiene la mano de seda. So, les recomiendo que vayan a ver a Ingrid. Gracias. ¿Le pasa a usted que con alguna frecuencia se muerde la parte interna de las mejillas o se muerde los labios sin querer? ¿No tendrá bruxismo? ¿Qué es el bruxismo? Es cuando se contraen los músculos de la mandíbula y dañan los dientes. Y los dientes incluso hacen ruido. Las personas dicen, o quien duerme al lado, rechinan los dientes, hace como que se aprietan los dientes. Eso se llama bruxismo. Puede ser diurno, puede ser nocturno o en ambas circunstancias. Claro, usted va a decir, no es un tema muy importante. Sí, es muy importante. Primero, puede dañar las piezas dentales. Pregúntele a su odontólogo, ¿tengo lastimados los dientes? ¿Los tengo pulidos porque se tocan mucho? Importante saberlo. Pero incluso puede tener dolor dentario o ruptura de piezas dentarias. Pero no es el único síntoma que puede tener. Le puede dar dolor de cabeza, dolor de mandíbula, dolor de cuello. Es decir, ¿por qué? Porque es manifestación de por lo menos 2 o 3 cosas frecuentes. Una, el diurno, por estrés. El nocturno, y puede ser por estrés también cuando uno duerme, por estrés, por tener una vida tensionada, por estrés, pero también muchas veces cuando las personas tienen bruxismo de noche y hacen ruido, es porque tienen apneas del sueño o ronquidos. Quiero decir, no es un tema menor, es un tema para la consulta odontológica en principio y de medicina general. Espero que esto le haya resultado de interés y utilidad. Bueno, el doctor lo dijo ahí. Y vamos a ver ahora, como dijimos ahorita, ¿a quién le afecta más? El bruxismo afecta a cualquier persona, desde niños, adultos y también hombres, mujeres. Sin embargo, estudios han revelado o se ha observado que el bruxismo durante el día
es más común en nosotras las mujeres. El nocturno puede afectar a ambos sexos y es más frecuente también entre los 20 y los 40 años. Pero lo más importante de esto es que mucha gente lo tiene y, señores, no lo sabe, no sabe que le está ocurriendo esto mediante está durmiendo. Y también, por otro lado, tenemos algunas consecuencias en nuestro rostro y es aquí donde muchas personas pues se sorprenden de cómo se ven y no saben también qué es lo que le está ocurriendo. El bruxismo no solamente afecta nuestros dientes, sino también que afecta nuestro rostro, es decir, que puede provocar en nuestras mandíbulas que estén pues más marcadas, es decir, que puedan verse un poquito cuadradas y también podamos ver como una asimetría en nuestro rostro. Y también están las tensiones constantes, que esto pues son algunas de las causas que provoca el bruxismo en nuestro rostro y también que nuestros surcos pues se vean más pequeños. Hay rostros que parecen que están envejeciendo, pero en realidad lo que está ocurriendo es que están más tensionados, es decir, están tensos. Y otras de las consecuencias, porque no solamente es a nivel del rostro, sino también a nivel del cuerpo, ocurren otras consecuencias, como también pudimos verlo en parte en el video anterior que ya pasamos. Además del rostro, pues también el cuerpo lo siente y como el dolor de cabeza, dolores en el cuello y también en los hombros. Tensión muscular, problemas al abrir la boca también y fatiga al despertar. Y hay algo muy importante, tú puedes dormir, pero no puedes descansar lo suficiente. Es decir que estas son algunas de las señales de alerta que tú puedes pues tener, que en lo que tú puedes pues prestarle atención si esto te está pasando y si tú escuchas pues que alguien de tu entorno, de tu familia o de tu pareja te está hablando de que te escucha mientras tú estás durmiendo, pues es momento de que le preste atención a todo esto porque como ya vimos, existen serias consecuencias en el área mandibular, pero también ocurren otras consecuencias a nivel del cuerpo. Te levantas también con ese dolor de cabeza en muchas ocasiones, te sientes la cara un poquito más como diferente y te duele la cabeza al despertar. Aprieta los dientes a veces pues sin tú darte cuenta. Y tu pareja te escucha. Al escucharte, bueno, qué importante que te lo está informando. Porque esto significa que tu cuerpo te está avisando. En este caso, como vimos, que algunas de las razones son los niveles de estrés y de la ansiedad, lo que estaría provocando que nos ocurra esta situación en nuestra mandíbula, ¿de acuerdo? Ahora vámonos a una pequeña pausa y cuando regresemos vamos a ver cuáles son los profesionales, qué se puede hacer, cuáles son las personas que puedan diagnosticar este tipo de situación que estamos padeciendo. Continuamos. Hola familia, ¿qué tal? Hoy os voy a hablar del bruxismo y cómo podéis aliviar ese dolor de la mandíbula o de cabeza cuando te levantas por la mañana. Es muy común tener bruxismo en la sociedad de hoy en día porque vivimos con mucho estrés. Entonces es una manera como de liberar ese estrés. Os voy a enseñar cómo podéis hacer un automasaje
a vosotros mismos y solucionar esas molestias. Vamos a estar muy relajados, nos pondremos apoyados los codos en una mesa, coger una silla y vamos a ponernos rectos. Vais a poner la mano justamente por delante del trago de la oreja, ¿vale? Justamente ahí está el trago y me iría delante. Y vamos a abrir la mandíbula. Abrimos. Y entonces vais a ver cómo el cóndilo se abre de la mandíbula, ¿vale? Hace así y se abre. Tenéis que como intentar meter el dedito ahí dentro. Por ejemplo, este lado lo meto mucho menos que este, ¿vale? El derecho noto que hay más tensión. Y no sé si se puede apreciar en el vídeo, mirad cómo abro la boca, poco a poco y lentamente. En teoría la mandíbula se me desviaría más hacia el lado derecho. Lo vuelvo a hacer a ver si pasa eso. ¿Vale? Pasa eso. ¿Qué pasa? Eso me está indicando que el macetero y el temporal, el músculo que hace que cierres mucho la mandíbula, están más tensos del lado derecho que del lado izquierdo. Observarlo en casa y así tenéis también una base a qué músculo vais a ir más dirigidos. Yo me voy a poner unos guantes, pero lavaros bien las manos y ya está, ¿vale? Para cuando hagamos la parte interna. Vamos a empezar desde fuera. Veremos la rama del pómulo y lo que vamos a hacer es hacer pases desde el trago, ¿vale? Desde la parte de la oreja, venís a la parte anterior, debajo del pómulo haremos de arriba hacia abajo, pases verticales. Con la mandíbula, por eso os he dicho que apoyéis el codo en una mesa, la vais a dejar suelta. Y haremos pases hasta aquí, ¿vale? Ahí. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo, estilo, inspiración, un rincón lleno de pasión. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo, estilo, inspiración, un rincón lleno de pasión. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo, estilo, inspiración, un rincón lleno de pasión. Ingrid Beauty Corner, tu belleza es creación. Ingrid Beauty Corner, tu belleza es creación. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo, estilo, inspiración. Señores, muchas gracias a las personas que se están agregando a nuestro contenido de hoy en su programa Ingrid Beauty Corner. Estamos hablando hoy sobre el bruxismo y el rostro y en esta oportunidad vamos a continuar sobre el diagnóstico, es decir, que el bruxismo puede ser evaluado por un profesional, varios profesionales. Puede ser evaluado por un dentista, especialista también, por un especialista del sueño. También ellos pueden evaluar lo que es la mordida, pueden evaluar cómo están los músculos faciales y también qué tan deteriorado o qué tanto daño le ha causado ya a tu maxilar o a tu mandíbula todo esto sobre el bruxismo. Y también ellos pueden ver cómo está tu descanso, que es muy importante. Recuerden, para que todo esto pues podamos como profesionales buscarle una solución o mejoría a esta situación a la persona que lo está padeciendo. Y después de todo esto, ¿qué tú puedes hacer? Si sientes que tienes pues bruxismo, si ya sabemos hoy, y si tú sientes que tienes bruxismo, búscate a un profesional, busca una evaluación profesional, es decir, evita lo que es
automedicarte, señores. Los latinos somos la persona que más vivimos recomendándoles cosas a otras, no sabiendo que tú puedes ser alérgica a un medicamento, el cual yo no soy alérgica, que a ti te va bien una cosa, pero a mí no tiene que irme tan bien como a ti. Es decir, que todo lo que son estos tratamientos deben ser personalizados. Es decir, que nosotros o las personas que estén padeciendo de bruxismo, es importante que no se automedique, sino que acuda a un profesional que va a ser la persona con la capacidad de poder apoyarte. Y también es importante que podamos reducir nuestra condición del estrés, ¿ok? Así que también otro punto importante es mejorar nuestra calidad de sueño. Y debemos de evitar lo que es el exceso de cafeína. Así que vamos a aprender a relajar nuestra mandíbula, que es tan importante. Y durante el día, bueno, podemos ver, principalmente las mujeres, como pudimos darnos cuenta, de que somos las que mayormente durante el día, pues, nos ocurre con mayor frecuencia a nosotras las mujeres, es decir, que vamos a estar atentos a cuando, si estamos tensos o estamos haciendo una actividad, cómo se está comportando esta área de nuestro rostro para que le prestemos más atención, porque muchas personas lo hacen sin darse cuenta, que esto es lo que quiero dejarle bueno que ustedes tengan ya ese conocimiento. Y en cuanto a tratamiento, dependiendo del caso, es importante, el tratamiento puede incluir férula o también guardia nocturna también, que esto es muy importante. Y terapias mandibular, es importante que podamos tener esto como tratamiento. Pero vuelvo y le digo, es importante ser evaluada por un profesional para que él sea la persona que le diga que sí y que no, porque quizá estén en diferentes etapas, en diferentes procesos, uno esté más marcada que otro y son situaciones distintas, aún tengan el mismo problema. Es así. Y el manejo del estrés, ya sabemos, señores, lo hemos dicho en otras ocasiones aquí, que el caminar, el poder estar caminando en un aire libre, tomar tiempo para ti, es importante, que puedas descansar, es importante, y ese tiempo para ti es lo principal que tú tienes que tener para mejorar lo que son las condiciones de estrés. Y si tienes mucho trabajo, ver qué tú haces para sacar ese momento para ti en lo personal. Y también están los tratamientos pues específicos, como le estábamos diciendo, y en algunos casos seleccionados, algunos profesionales, pues ellos pueden utilizar lo que son las toxinas botulínicas también. Y esto es para relajar el músculo, pero también siempre debe de ser indicado por un profesional. Volvemos y le decimos, no hay que hacer las cosas a la ligera. Siempre contar con las manos expertas del profesional adecuado para cada situación. Ahora sí que vámonos a nuestra última pausa y cuando regresemos vamos a hablar sobre bruxismo y psicoestética y nuestra parte final del día de hoy. Continuamos. La belleza se convierte en arte.
es creación. Ingrid Beauty Corner, tu belleza se convierte en arte. Ingrid Beauty Corner. Hola, hola, aquí estamos trabajando este joven, haciéndole una limpieza. Le vamos a hacer un yoga facial, un rejuvenecimiento de su piel para que su piel luzca más reluciente, más firmeza, tiene un poco de flacidez en esta área. También con el uso del drenaje linfático vamos a hacer que toda esta área pues disminuya para que baje todas las inflamaciones y a la vez vamos a lograr que relaje los músculos de su rostro. Aquí estamos trabajándoles lo que son los surcos nasogenianos para mejorar todas estas líneas. Estamos ayudándole a drenar con estos movimientos, dirigiéndole todo hacia el sistema linfático. Este cliente parece que se portó mal porque le estamos ahora alando sus orejitas para que venga constantemente a darse su masaje. No me quieres broma. Estamos mejorando toda esta parte. La persona no piensa, pero sí almacenamos mucho estrés también en toda esta área, principalmente en las mujeres cuando usan aretes muy pesados. Se le congestiona toda esta área y le causa dolor. Estamos aplicando un principio activo que va a ayudarle a él a reafirmar más la piel. Estamos llevándoles nutrientes a su piel. Desde hoy él va a ver una diferencia notable en su rostro. Este es un tratamiento totalmente indoloro. Dígame cómo lo digo, con pausa. Nada de dolor. Ayuda a reafirmar más la piel. Ya verán los resultados. Esta luz, tenemos la luz roja que es para rejuvenecimiento de la piel.
Ingrid Beauty Corner. Síguenos en todas las redes sociales. 929-474-5785. Ingrid, la belleza se convierte en arte. Ingrid, la belleza se convierte en arte. Ingrid Beauty Corner, tu belleza es creación. Ingrid Beauty Corner, tu belleza es creación. Ingrid Beauty Corner, tu belleza se convierte en arte. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo. Estilo, inspiración, un rincón lleno de pasión. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo. Estilo, inspiración, un rincón lleno de pasión. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo. Inspiración, un rincón lleno de pasión. Ingrid Beauty Corner, donde el arte es tu reflejo. Estilo, inspiración, un rincón lleno de pasión. Ingrid Beauty Corner, tu belleza es creación. Ingrid Beauty Corner, tu belleza es creación. Ingrid Beauty Corner. Bueno, señores, estamos en el último bloque de nuestro programa del día de hoy, un tema muy importante sobre el bruxismo y el rostro. Y hoy quiero pues agregar algo muy importante porque este tratamiento médico es esencial, claro que sí, pero también nosotros pues debemos de trabajarlo, lo que es esta tensión acumulada que presenta el rostro en esta situación, porque el rostro no solo refleja belleza, también refleja nuestras emociones y también nuestra tensión acumulada y también nuestros hábitos. Es decir, si tenemos malos hábitos, pues tenemos más condiciones en nuestro rostro, más tensión también en nuestro rostro. Es así, porque también quiero decirle que en Ingrid Beauty Corner tenemos este espacio, trabajamos lo que es la relajación facial, donde podemos mejorar bastante lo que es la circulación y el bienestar del rostro, que es muy importante, y cómo mejorarlo de manera completa. Y esto no sustituye lo que es el dentista. Esto es muy importante que ustedes sepan. Esto es un complemento y que ustedes entiendan que aparte de lo del médico, bueno, siempre es importante acudir al médico para que él sea la persona que le dé la mano para poder ayudarlo a que usted mejore. Pero en Ingrid Beauty Corner también realizamos este tipo de masajes de relajación para que usted se sienta con menos presión, pueda bajar esos niveles de estrés también y así, por ende, puede ir mejorando esta situación que le está llevando en las noches, pues, a hacer este rechinar de sus dientes. Pero ayudar a liberar esa carga que muchas veces pues
se queda en la cara, y esa carga que se le queda en la cara es lo que nosotros en Ingrid Beauty Corner pues podemos ayudarles con los masajes de relajación. Señores, hoy aprendimos que el bruxismo no solo pues es desgastes de los dientes, también puede ayudarte a cambiar o a que tú tengas cambios en tu rostro, y que también pues pueda no tan, o sea, que pueda perjudicar lo que es el bienestar tuyo como persona también, que esto es muy importante que podamos pues mantener siempre cuidando nuestra salud. Como siempre decimos, es muy importante en todo lo que nosotros pues hacemos. Y como con una cortesía especial para nuestra audiencia, como de costumbre, siempre pues llevándole lo mejor para todos ustedes. Estas semanas tenemos, pues nosotros podemos brindarles lo que son evaluaciones faciales de cortesía para todas las personas que quieran ser pues evaluada, y también esto pues va a ayudarte a descubrir lo que realmente tu rostro también necesita, porque nuestra cara pues tenemos tensión y no siempre necesita productos. Es decir, que a veces lo que necesitan son relajación, equilibrio y también atención adecuada, que es tan importante para que la persona pueda ir mejorando estas situaciones. Así que yo también, aparte de todo esto, de que tú estés atento a lo que te está pasando, si tú estás durante el día, mujer, estás haciendo una actividad y siente tensión, pues también preste atención sobre las presiones que tú haces en tu maxilar, para que puedas pues controlar esta situación, porque ya sabemos todos los desgastes que nuestro maxilar pues le puede producir, y que nuestro rostro pues también tenga esas consecuencias. Y te invito para que tú también puedas verificar nuestra página web ingridbeautycorner.com y seguirnos en las diferentes redes sociales como YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Todas las redes sociales, ahí estamos presentes. Gracias a Dios por los comentarios también que tenemos en Google también. Esas buenas referencias de nuestros clientes que asisten a Ingrid Beauty Corner. Y señores, ya estamos culminando nuestro programa del día de hoy. Así que yo quiero agradecerles su amable sintonía con nuestro programa, con este canal Latino TV NY. Y nos vemos la próxima semana con una entrega más de Ingrid Beauty Corner. Yo soy Ingrid Arthur y nos vemos la próxima. Bye bye.